Tân ar y Comin gan T. Llew Jones. Pennod 7. Fe gysgodd Tim Boswell yng Nghytter Hwyed y noson honno yn ôl ei ddymuniad. Iddo gael cynnig swper gan Mrs Evans, fe'i gwrthododd yn bendant. Fe deimlai mor anghysurus yn y tŷ, fel na allai aros yno eiliad y fwy nag oedd rhaid. Ac yn y bore, fe deimlai'n swil o hyd, mor swil fel nad oedd awydd arno ddod allan o Gytter Hwyed i fod yn gallu clywed sŵn traed yn cerdded o gwmpas y ffermdy. Yna clywodd sŵn traed yn dod at ddrws Gytter Hwyed. Gwelodd y drws bach yn cael ei agor, a daeth wyneb a gwallt coch Gwilym i'r golwg. Am foment, by'r ddau'n edrych ar ei gilydd heb ddweud yr un gair. Gwilym oedd y cyntaf i dorri gair. Mae mam wedi hala fi o'r fasged ma. Wrth ddweud hyn, estynodd fasged frown i mewn i'r cit Hwyed. Gwelodd Tim y lliain gwyn dros y fasged. Cydiodd ynddi o law Gwilym a chododd y llien. Gwelodd blated o gig moch ac wy wedi ffrio, bara menyn gwyn yn ymyl y plat a chwpan te a soser. Roedd tipyn o'r te wedi colli i'r soser. Cyllell a fforc a llwy. Fe deimlodd Tim lwmp yn ei wddf wrth feddwl am y ddynes hardd a charedig oedd wedi cofio bod eisiau bwyd ar y sipsi bach yn y cit Hwyed. Cododd y plat allan o'r fasged a'r gellell a fforc a dechrau bwyta, yn araf i ddechrau am fod Gwilym yn edrych arno, a doedd e ddim am ddangos iddo fod cymaint o eisiau bwyd arno. Disgwyliau i Gwilym fynd i ffwrdd, ond aros yno am nair cochyn, yn edrych yn syn arno. Mae mam yn dweud, meddai Gwilym, yna stopiodd. Beth, gyfynnodd Tim, gan stopio bwyta am funud. Fod ebol bach gyda chi, ti. Os? Ble mae e? Edrychodd Tim yn ddrwg dybus arno. Pam? Gofynnodd. Cochodd Gwilym, hyd fôn i wallt. Wel, hoffwn i weld e, dyna i gyd. Roedd e'n swnio braidd yn ddig. Fe geid i weld e os wyt ti am, meddai Tim yn fwy cyfeillgar. Gwelodd wen fawr yn lledu dros wyneb Gwilym. Mae gen i gaseg hefyd, meddai. Fe ddwedodd mam, y gaseg yw mam yr ebol. Doli yw enw'r hen gaseg. Ydy hi'n hen? Yn hen iawn. Dwi ddim wedi rhoi enw ar yr ebol eto. Erbyn hyn, roedd Tim wedi clirio i blat a'i roi yn ôl yn y fasged. Nid oedd eriod wedi profi dim o'r flasus a'r bacwn ar wy a bara menyn y gafodd y bore hwnnw yng Nghytter Hwyed. Pry gai weld yr ebol, gofynnodd Gwilym. Heddi, mae'r na eisiau mynd i weld sut mae e, a'r gaseg bore yma. Fe gei di ddod dyfu os yw ti am. Estynodd y fasged i Gwilym, a daeth fe hun allan o'r cit i'r biarth. Edrychodd o'i gwmpas. Roedd Megan yn sefyll yn halcen y tŷ yn edrych arno. Hyd yn oed o'r fan honno gallai weld yr olwg wawdlyd ar ei wyneb. Dechreuodd yr eneth gerdded i lawr yn araf tuag atynt. Roedd hi newydd molchi a gwneud i gwallt ac edrychau'n lan ac yn dlws iawn. Gwisgai ffid o gyfachliwgar dros ei ffrog. Gwilym, meddai, pan ddaeth hanner ffordd tuag atynt, ro'n i'n meddwl dy fod ti'n mynd i helpu dad ar y llofft bore yma. O, mae digon o amser yw. Nag os ddim, mae e'n disgwyl amdano ti. Na di ddim te, allai ddim bod ym mhob man, fe helodd mam fi a bwyd i'r hwyad, a chwarddodd yn wawdlyd. Yna, cerddodd heibio i'r ddau a phlygodd i edrych mewn i'r cit lle roedd Tim wedi bod yn cysgu'r noson gynt. Mae'n bydd yw lle brwnt. Dwi ddim yn frwnt, meddai Tim yn ffyrnig. Na, dwi ddim yn frwnt i sipsiwn, meddai Megan yn greulon. Teimlodd Tim ei fochau'n fflamio. Wrth gwrs, roedd yn hen gyfarwydd a gwawd o'r math yma oddi wrth bobl tai. Ond oddi wrth yr eneth glos yma, merch y ddynes oedd wedi bod mor garedig wrtho, roedd e'n annioddefol. Yn sydyn, trodd ar ei sawdl. Wyt ti'n dod? Gweiddodd ar Gwilym. Yna, roedd e'n rhedeg nerthu draed i lawr am waelod y bearth tua'r cwm lle roedd yr afon, a lle roedd wedi gadael y gaseg a'r ebol y diwrnod cynt. Aeth Gwilym ar garlam ar ei ôl. Gwilym! Gweiddodd Megan. Dydyn ôl ar unwaith! Am foment, safodd y cochyn mewn pedryster. Edrychodd ar ei chwar, yna ar gefn y sipsi oedd yn brysur diflannu lawr dros y fron. Ar ôl Tim yr aethau. Gwilym! Ond roedd Megan yn gweiddi'n ofer. Roedd y ddau fachgen yn hanner rhedeg, hanner llithro i lawr y fron serth. Cydiodd Megan yn y fasged a dawodd Gwilym lawr wrth ei hymyl ac aeth yn ôl i'r tŷ i ddweud wrth yr rhieni. Daeth y ddau fachgen i waelod y fron lle roedd yr afon. Yno tyfai'r borfa'n uchel ac yn drwchus ac roedd yn wlyb ar ôl y glaw yn noson cynt. O dan goed gwern a dyfain ymyl y dŵr roedd y gaseg a'r ebol bach. Safodd Gwilym yn stond i edrych ar y ddau. Gwererodd y gaseg yn isel a daeth ar ei hunion at Tim fel pe bai'n falch iawn o'i weld. Rhoddodd y sipsi ei law ar ei thrwyn melfed a rhedodd fysedd ei law arall trwy ei mwng trwchus.
ond roedd Llygaid Gwilym ar yr ebol bach coesog. Roedd e'n ddel. Nid oedd eriod o'r blaen wedi gweld ebol mor ifanc. Yn wir, nid oedd eriod wedi sefyll mor agos at ebol yn ei fywyd. Roedd y creadur bach wedi dod yn ddigon agos iddo allu cyffwrdd ag ef. Yn sydyn, trodd at y sipsi. Wyt ti'n mynd i fyw gyda ni mwy? Gofynodd. Edrychodd y ddau ar ei gilydd, yna sgwydodd Tim i ben. Byw gyda chi? Na, yna chwarddodd ei ben yn yr awyr. Pam? Gofynodd Gwilym. Fi'n byw gyda chi, ond sipsi ydw i, a phobl tai ydych chi. Rhaid i sipsio'n fyw mewn carafan a symud. Ond os ti'n rhaid iddyn nhw? Os. Ac mae rhaid i chi aros mewn tŷ a mynd i'r ysgol a... Wyt ti ddim wedi bod yn yr ysgol o gwbl? Sgwedodd Tim i ben a chrychu y drwyn. Naddo, a dwi'n mynd bwriadu mynd chwaith, mynd i'r ysgol, wir. Ond maen nhw'n dysgu darllen a symiau. Wyt ti'n gallu darllen? Dim llawer. Sgen i ddim diddordeb mewn darllen. Ond mae storiau pert mewn llyfrau, a rhaid i chi allu darllen cyn gallwch chi fwynhau'r storiau. Adrodd storiau mae'r Sipsiwn, nid i darllen nhw. Ond mae rhaid mynd i'r ysgol, meddai Gwilym. Does dim rhaid i blant y Sipsiwn. Maen nhw'n symud o hyd, allan o byth. Yn sydyn, cydiodd ei ddwy law ymwng y gaseg a neidio ag un sbonc ar ei chefn. Edrychodd Gwilym arno gydag edmygedd. Fe garau fod ar gefn y gaseg y funud honno, roedd yn well ganddo geffylau na dim byd. A fyddai yn gallu neidio ar gefn ceffyl ag un sbonc fel yna rhywbryd. Roedd Megan yn hoffi ceffylau hefyd, ac roedd ei tad wedi addo prynu merlin bach iddynt ar ôl symud i fyw i'r wlad o Abertawe. Rwy'n mynd i gael ceffyl hefyd, meddai wrth Tim. Oedd yn eistedd yn llonydd ar gefn y gaseg. Wyt ti'n gallu reido? Gofynodd Tim. Ysgwydodd Gwilym i ben. Llithrodd Tim i lawr o gefn y gaseg, a daeth yr ebol bach at ei fam a dechrau signo, gan siglo i gynffon ar yr un pryd. Mae pysgod yn yr afon ma, meddai Tim. Os e wir? Os, fe weles i nhw ddo. Ti am i fi ddal pysgodyn i ti? Wyt ti'n medru? Wrth gwrs ni. Tynnodd Tim y gyt a'r bacher oedd e wedi cael yn waled fawr i datgu allan o'i boced. Wedyn tynnodd y gyllell boced. Trawodd ei lygad ar wialen a dyfain ymyl y dŵr, a'i thati a'i thorri ar gyllell boced fawr. Wedi trwsio tipyn arni, edrychai'n ddigon tebyg i wialen Pysgota. Clymodd Tim y gyt a'r bachyn wrth flaen y wialen mewn byr amser. Yna, cerddodd at ymyl y nant a Gwilym gydag ef. Roedd glawr noson cynt wedi chwyddo tipyn ar ddŵr y nant a'i droi'n Llwyd. Edrych yn fwydyn, meddai Tim. Mwydyn? Ie, mwydyn. Ond Tim ei hunan ddath o hyd i'r y bwydyn, o dan garreg lefn ar weddau yn y borfa yn ymyl y nant. A bwydyn coch a hwnnw'n gwingo fel neidr yn ei law. Gwyliau Gwilym ef yn astyd, ond bu bron iddo orfod troi i ben i ffwrdd pan welodd y Sipsi'n gwthio'r bachyn miniog trwy gorff tener mwydyn coch. Dewisodd Tim un o'r pyllau llonydd yn y nant. Gadawodd yr abwyd lithro i lawr gyda'r dŵr i gyfeiriad y pwll. Ni ddigwyddodd dim. Cododd yr abwyd wedyn a'i ollwng i lawr yn araf unwaith eto. Y tro hwn, teimlodd plwc cynhyrfus ar y wialen. Yr eiliad nesaf, roedd Tim wedi troi oddi wrth y dŵr ac wedi taflu pysgodyn tua 5 modfedd o hyd ar y borfa wrth drad Gwilym. Yn nawr roedd y pysgodyn yn neidio'n wyllt ar borfa, ond cyn pen winc roedd Tim wedi cydio ynddo a tharo i ben yn erbyn ei esgyd, dyna ddiwedd ar ei strancian. Wedyn, aeth y sipsi ati gael y bachyn o'i geg. Nid gwaith hawdd oedd hynny oherwydd roedd y brithu llanffodus wedi lyncu'n ddofn. Wedi ei gael yn rhydd, daliodd Tim y pysgodyn i fyny. Roedd e'n loiw fel swllt yn yr haul. Roedd llygaid y sipsi'n loiw hefyd, ac roedd hanner gwen ar ei wyneb. Wyt ti am drio? Gofynodd i Gwilym. Ydw, meddai hwnnw. Rhaid i ti edrych am fwydyn te. Cododd Gwilym ddwy garreg yn ymyl yr afon, heb weld yr un y bwydyn. Pan gododd y trydydd, gwelodd y bwydyn braf yn gorwedd mewn rhigol o dan y garreg. Oedodd am eiliad, mewn ofn cydion ddo. Yr eiliad nesaf, roedd y peth gwynglyd wedi suddo o'r golwg i'r ddeiar. Dyma un i ti, gweiddodd Tim. Estynnodd y bwydyn braf i Gwilym. Cydiodd hwnnw ynddo ac aeth i as trwyddo pan deimlodd ef yn gwyngo rhwng ei fysedd. Bu bron iddo ei ollwng o'i law. Estynnodd Tim y bachyn iddo. Cymerodd Gwilym ef o'i law a cheisiodd roi'r abwyd ar y bachyn miniog. Ond ni allai ni fyw. Roedd y prin rhy fywiog yn cynrhi a wyddus i ddianc, ac roedd dwylo Gwilym yn crynu gormod. Be sy'n bod? Gofynodd Tim. Rwy'n methu, dwi'n yn gallu. Babi mawr, meddai Tim gan chwerthin. Cydiodd yn y bach ar y bwydyn o'i law, a chyn pen winc roedd e wedi gwneud y tric.
Cymerodd Gwilym y wialen a thaflodd y bach i'r dŵr fel y gwelodd y sipsi'n ei wneud, a gadawodd yr abwyd lifo i lawr gyda'r dŵr. Aeth yr abwyd i lawr i'r pwll a suddo i'r gweilod. Trodd Tim ei ben i wylio'r ebol bach a'i fam. Gwyliau Gwilym y dŵr yn byrlymu ei ffordd i lawr i'r pwll. Bob yn awr ac yn y man, deiau ewyn gwyn i lawr gyda'r llif, ac weithiau 2 neu 4 o ddail crin gyda'i gilydd. Doedd e ddim yn disgwyl dal pysgodyn. Doedd e ddim yn bysgotwr medrus fel y sipsi, meddyliodd. Ond yn sydyn, fe deimlodd blwc hir diog ar y wialen. A'r dŵr oedd wedi achosi'r peth, neu oedd rhywbeth wedi cydio yn yr abwyd? Tynnodd flaen y wialen tuag ato'n araf. Dyna fe to, y blwc hir. Hei, meddai, rwy'n meddwl bod rhywbeth yn sownd yn y bachyn. Wel, Anna Gede, paid â aros yna fel delw. Tynnodd Gwilym y wialen o'r dŵr. Sylweddolodd ar unwaith fod yna rhywbeth byw y pen arall iddi. Yna, daeth pen neu rhywbeth hwnnw i'r golwg uwch lawr dŵr. A'i pysgodyn oedd e, doedd e ddim yna. Gwelodd y creadur i gyd yn corddi ac yn cynhyrfu dŵr y pwll bach llonydd. Llysywen, meddai Tim, un fawr fyd. Roedd hi'n drwm ar y flaen y wialen, ond llwyddodd Gwilym i'w chael i dir. Cyn gynted ac y disgynnodd ar borfa'r geilan, fe ddechreuodd wingo a phlethu a chordeddu am y brwyn a'r glaswellt. Ac yn waith na dim am y gyt, roedd hi'n frawychus o debyg i neidir. Ni wyddai Gwilym beth i wneud, gwyddai na chymerau'r byd am gydion y fath greadur seimllyd na dreddog. Felly, nid oedd yn gwneud dim, ond sefyll fan honno'n gwylio'r Llysywen yn clymu ac yn datglymu yn y borfa. Tim a gydiodd yn ddi yn y diwedd, ond llithrodd rhwng ei fysedd yn ôl i'r borfa mewn winciad. Ond wedyn, tynnodd y gyllell boced fawr allan. Roedd ei drod ar ben y Llysywen ac am blygu'n gyflym torrodd ei ffen ar llam miniog. Llonyddodd y creadur rhywfaint, ond roedd hi'n dal i wingo o hyd. Mae'n fyw o hyd, meddai Gwilym mewn syndod. Ydy, mae Sipsiwn yn dweud nad yw Llyswennod ddim yn marw nes bydd yr haul yn mynd lawr. Edrychodd ar y gyt, a gwelodd fod wedi torri'r bachyn i ffwrdd oddi wrtho. Roedd y bachyn yn awr ym mol y creadur. Dyna hi ar ben am ragor o bysgod heddi, meddai. Mae'r bachyn wedi mynd. Mae'n ddrwg gen i, meddai Gwilym. Allet ti ddim help. Tynnodd Tim y gyt yn rhydd o'r wialen a'i roi yn ei boced. Be nawn ni nawr? Ti'n meddwl bydden nhw'n edrych amdano ti? Gofynnodd Tim. Ie, falle bod gwell i ni fynd lan. Mae llawer o waith i wneud siŵr o fod.